Pakaluar dulu be on. On. Pakaluar ni makanan oge. Pakaluar. Cuma sai bakar balik pakaluar dulu be on. Baru ya, pemaning jauh lo be. Anjing do hori si bapa, na si abang do na reho. Minta, minta. Kasih sama. Halo, ini orang tua? Udah apa? Ih. Bikin paket. Oh, ayo, main. Ayo, malu dai. Elang rosa, sedang, sedang, elang rosa. Lapis siap. Ya, markenaikan si boi perlebihan, menggemut buta apa? Hita, lang hona bana, lang tersehat koli, lang tersehat hona sehat bana be. Lang ma putar hanon. Oh, baluran na nangkin ai. Baluran na lo. Asi perlu itu kedua saya bakar bana kan, bakal baru turun nasi. Nah, mau sor. Tiga bungkus. Kamu udah halus kan? Aku tarik, tinggal mana? Tangan diri. Anggo berganjang na i, lang masalah. Ganjang na dia. On. Nah. Lang. Lang mau berganjang tu. Oh, iya. Pas bae kan, on ma ibuat itu, kumaha tu barang tapi on ma ibuat kan. Jadi, ita hutur pe bana hubi piring. So bana tong, apa lama kecil ganjang diri ai. Nah, kan ado. Ado. Udah pulang. 700 ribu jadi. Eh, mamanya? Oh, pakai orang mas, ada caranya. Au isi tong kerumitan. Masih mau penting ngomong di pakai dulu, be. Jon tarik. Jadi aja kau nang dosi, kau nang pakai dulu, jon, jon tarik. Baru jon mak, sorry. Nah. Enggak. Udah apa? Kode-kode kecil. Aura terdohot-dohot nih. Ayo dong, pilih yang kalau mau, Mak. Dia pulang ke rumah dia. Kan pulang dulu dia kan? Iya. Udah tahunya apa? Rupanya lupa, dia itu bilang kan ke sini. Iya, rumah, aduh. Bersaksi-saksi. Siap, siap. Masih, masih ada agak kolas, sampai saya masih lupa nih. Dari jaga. Jam lebih lah, isak lebih. Lang mambaen nini si dia na tengkak turasa si tukang guru si dia. Jadi na turas ko naman bae. Jadi, sama sama buta non, kan. Mengguna. Aduh, mau berbuat sada, anu, ini. Penggoreng ini ya, mau kemana, Don? Batas nai, kalau aja. Sekarang kan emang mana waktu, Don? Nah. Anggo nami buat do on. Oh. Betul. Nah. Baru do on. Oh, itu tol semua on. Nomor luar. Nomor luar, tuh, tangan kecil. Tol semua on. Enggo ma pe na adil kan, na pe pulur na ma kan. Pulur, na bulet-bulet ai. On do tong ai buat. Na daging paha on. Lo, baru huaban gorga gopi jadi do sekalan lagi, do tong do itot-tot i. Boli-boli na i kan. Boli-boli na itot-tot i luar. Lus mauliate. Baru ia, baru bumbu, baru kulit-kulit ma, baru ia, atur ma. Tong ma bumbu. Lagi panggung mana, sabar, mai panggung mana kan. Jadi poring on. Tong ma. On, kedua anak, tapi misalnya jam. Hah? Kedua anak, ini yang maksudnya. Urat naik. Urat naik. Oh, urat naik, non. Urat naik. Oh. Tapi mai putus dulu kan? Lo, putus dulu. Putus. Oke. Ma. Dai, on sini musuh nai, nai. Nai, di situ toko nai. Tadi apa sare on?